Hey! Hey! Zalima! Zalima! Hey! Zalima! Zalima! Ni wula kalu inna lillahi kai ni wula afirfa wula baba wula eh ni wula afirfa wula Warkaba! ni wula Alkawli ka gane ka eh di to bole bala eh Ya yin fala alkawli. din nye dene wula wula so biya ye to an bala ma alkawli din nye dene Alkawli ka gane. Zan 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 oi zan. afirfa afirfa ni wula Mam n pun bi yira yana ka ti kurigi n ba. n yɛn bɔ a mi ya n yɛn bɔ a mi ya an ku yisina ihi an yisina n yɛ zabili hali ti si kama an si ti shɛli ŋɔ maa ŋun ka min kurigi lala Dondiri ŋun be a yo man kula n yɛ yɛn ku kana. Dondiri mi yi yɛn be yo n chɛ ka n kurigi n ba. n ba kura n ma bi yiri yili mo Eh? n ma bi yiri yili mo Afirfa. n ma bɛ yiri yili mo n ba yɛn kura yɛla mi ya yɛn yɛla mi su maa so o bɛ yiri yili mo a ma bɛ kurigi n yɛla so so n'an yɛn bɔsɔ binshɛɣu ŋɔ maa an yɛn bɔsɔ binshɛɣu ŋɔ maa kpiŋ kura ku chia yi ŋɔ tiŋgbana ku chia tiŋgbana ku chia bakura bi ku chia di zuɣu an yɛn tuntun shɛli ŋɔ maa di chihira a wubiya baba di chihira Baba. Yima, kpe ti zaŋ ŋmani boobili tooi kom tima na kpe zaŋ ŋmani boobili tooi kom tima na baba zaŋ ŋmani boobili tooi kom tima na tumbu a yɛn tum ŋɔ To a nya. He! Adaka ŋɔ maa ti bɛ yɛn zaŋ li ti yɛn chɛli mi zinzin ka di lɛbi yɛli kurili daŋ ŋɔ puuni ka di ka ti. n ma bi bi chɛni shɛli polo Afirfa! baba Afirfa! ku chɛ bi kpuɣi bi Afirfa labina! Labina labina! Labina labina labina! Chɛbi kɔɣa adaka maa yi. Chɛbi kɔɣa adaka maa yi. yi yɛla kama Chɛbi kɔɣa adaka maa yi. Kɔbili! Ni ma zaŋ kom maa tima na. Zaŋ bin tooi kom tima na. Kpuɣi ya. Zaŋ tima na. Hey! Zaŋ kom maa tima na. N chaŋ dɔɣiri kpɛm ya. Kpuɣi yo yom. Kpuɣi yo yom bu bɔri kam. Kana. Kpuɣi la chaŋ. Yima! Zalimiya. Zalimiya. Dɔɣiri kpɛma. N bi bɔri ka bɛ yɛtɔɣa. To ma yɛn yɛla man dee bi kurigi m ba. A nya. Ŋuni! Mari nimbil ni nya. Wai! ka yɛli ni baba ni nya Shiri ka ŋmari maa. a da fulofu Dilan ka. Eh! Dilan. zaŋ a da fulofu A nimbil ni nya. Ka ka yɛla ŋɔ lan pahi. A nimbil ni nya. O Ni laɣim ba bia maa zaaha. baba yimo yɛla Ni ni laɣim bi zaaha. binshaɣu yi niŋa din ti chaŋ ti paagi o Eh, ni ni de. binshaɣu bi niŋda Ni bolo Obasanjo. Ni chaŋ Obasanjo yiŋa. A nimbil ni nya. a kɔŋko n yɛli ti pa piri daŋ ŋɔ ni Chwa! Bin kom yoli. O garisimi ka to ka miɛha ka nyo o garisimi ka to ka miɛha ka nyo Luɣ shɛli polo beni ka bɛ booni li jaangbɛhi ata bom nachimba ka bɛ chaŋ dabari maa ni. Dabari n-nyɛ li, to amaa di beni gari luɣ shɛli polo din zimsa. Alibɔni, lirigu n-kuli liri ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti ni yɛn niŋ shɛm, shee di lan labi bo nachimba. A mi din ku ba, ka a ku chɛ ka a suhu doya. Wai Naawuni, ka wula ka nyin gba be kpe ka be kpe? Yaa be! A mali jɛŋmi ka o maa lɔhi ma maa na. N je munafiki yɛtɔɣa. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na labina. Abasanjo. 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 Jɛmɔni. Abasanjo. Jɛmɔni. Wai Abasanjo. Abasanjo. Afifa ni zaŋ kum daadaka ŋɔ na nti zali ŋɔ maa, a nimbihi ayi palo. Ka nyɛbu gba yɛtɔɣa pahaya di zuɣu. N nimbihi ni nyɛ o naa maa yɛtɔɣa pahaya di zuɣu. Nyini n-tooi yɛ bee o gba tooi yɛ a o naŋgbampibili ŋɔ yɛ yɛtɔɣa. Afirifa ni o chaŋ ni o ti kurigi m baaba. Ni ka a lahi boli o yɛ ni o ku tooi kurigi o ka kari o bahina ka o zaŋ kum daadaka maa na nti zaŋ zali man yiŋa ni o yɛn zaŋmi zali kpe ŋɔ di ti niŋ ka o mali shili ka o labi ka a ti kpuɣili yaa n-chɛ ti ku o yɛn ku bukaata shɛli maa ka tuma zaa m-bari mɔri chɛ ma. Abasanjo, a bi siɣi ti daŋ. A bi siɣi ti yab ka so lan yahaya. A bi siɣi ti yab tuɣulan yiri. A bi bi siɣi zuɣulana Asimaani. A bi bi siɣi sa safuligu ni Ashɛɣibaa. A mi bi siɣi sa Naɣilan Zibilim. Wa shishi yo shi ka mo pakuru ŋun sɔɣi ka mali lo Dagbamba. A bi ti ŋuni bi kpari maa ka mali miri Dagbamba. Mani n-yi ʒiya ŋɔ ka nimbihi ayi pali afifa. Ka o yi zaŋ kum daadaka n-kana ŋɔ nti zali. Dagbamba yɛli ni ba sabinli ŋun gari nyɛ ku karimba m-bi ni ni lan vali. A di kurila afifa niŋ dini ka n di kana paai to n di yihi dakahi. Amaa m bi ku afifa Abasanjo ka chɛ ka o chaŋ o yiŋ o sɔnyɛ ti ŋubi afifa Naawuni ni bɔhi a tima. Amaa man nimbihi ayi pali afifa ka o zaŋ bini ŋɔ n-kana ti zali n-yiŋ samban ni n yi bi ku afifa m ma nina ŋun gbaai m ma. M paɣa tani ŋun gbaai m ma. M paɣa sibiri ŋun gbaai m ma. Bambɔŋɔ zaa yi bi gbaai ma, m biɛhi mi m ba. Jɛmɔni, to laabi ta o ni zaŋ ti lan zali m bi tooi yooi li. Adaka maa, di bɔ ni a yooi li yaa ka ti lee nya di binshɛɣu din be di puuni. A mi o lee pun kurigi ya m-ba niŋ di puuni bee o na bi kuri yaa lee yooi ka ti nya. Woi, woi, eh, hey, Abasanjo, Abasanjo, a mi nyɛ Dagbaŋ gbala ni ka paɣa chaŋ ti sɔɣi kum. N na ʒi nya ŋuna. Kambɔndini lee bɔŋɔ maa bee Dagbaŋdini? Ai, kum la da ka m bala mɔma. Ni din ka o deen zaŋ kurigi m baaba maa, ye ka a lee nya a mi o lee pun kurigi m bee o na bi kurigi? Eh, man bɔhim ya Dagbaŋdini m-bɔŋɔ bee Kambɔndini? Eh, ai, kum daa da ka m bala. Oi, di saɣiya. Eh, ai, jɛmɔri, yuŋ ka ti nya a, ka bɛ ni zaŋ bini zaŋ ŋɔ ka ti bi nya binshɛɣu din be di puuni. A nya din be shɛli, di ŋmanila tɔŋ, a ni tooi miri bini ŋɔ ka di tuhi a. Eh, ai, oi a ba, a mi siɣi n ya, n ti yaanima maa. Oi, a oi a, n siɣi ba maa ya. Amaa pa ni zuŋɔ siɣi ŋɔ. Oi. Oi, di paai ku gabi tuuni ŋɔ zuɣu. Jɛmɔri, m bɔri ti. Oi. Oi. Mami, a yɛ di bini ŋɔ di ŋmanila tɔŋ. Niri yi niŋ fo wɔɣili. Wayo! Woi! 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 Abasanjo! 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 Jamoni! Jamoni! Oi! Oi, jamoni! A yɛla ni n bi siɣi n yaanima kama na chɛ a nuu na shee bini ka a ti kuhiri shɛm ŋɔ. Oi! Oi, jamoni! Oi! بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى اللهم وفقنا للهدى واعصمنا من أسباب الجهل وسلمنا من آفات النفوس واجعلنا ممن أقبلت عليهم فأعرضوا عمن سواك وخذ بأيدينا إليك وارحم تضرعنا بين يديك إلهنا قومنا إذا وجدنا وأئنا إذا استقمنا وقل لنا ولا تكن علينا وأهلنا في الدنيا مؤمنين الطائعين وتوفنا مسلمين التائبين واجعلنا عند السؤال مجيبين واجعلنا ممن يأخذون كتابهم بأيمانهم واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا تشتبه عليه الأسوات يا من لا تشتبه عليه المسائل ولا تختلف عليه اللغات يا من لا يبرمه إلحاه الملحين ولا توجده مسألة السائلين ألبسنا يا رب برد عفوك وحلاوة مغفرتك يا أرحم الراحمين اللهم إليك خرجنا وبفنائك أنخنا وإياك أملنا وما عندك طلبنا وإحسانك تعرضنا ولرحمتك رجونا ومن عذابك أشفقنا يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين يا من ليس معه رب يضعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى ولا هاجب يغشى اللهم لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه من نطلب وأنت المطلوب. ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود اللهم إنه لا بد لنا من لقائك فاجعل عندك أذرنا مقبولا وذنبنا مغفورا وإلمنا موفورا وسعينا مشكورا اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره والقبر خير بيت نعمره واجعل ما بعده خيرا لنا منه اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك آمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وحسن في جميع الأحوال أعمالنا يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا قضيم الإحسان يا دائم المعروف يا من لا غنى بشيء أنه ولا بد لكل شيء منه يا من رزق كل شيء عليه ومصير كل شيء إليه اللهم اجعلنا مفلحين وافتح أقفال قلوبنا بذكرك إليك رفعت أيدي السائلين وامتدت أعناق العابدين نسألك اللهم أن تجعلنا في كنفك doo n puuna n ti bɛ n saɣali n ba n bulo kpim maa wula ka n yɛli di mali dabiɛm pam A ni wum dabiɛm gbaai ma pam Naawuni zuɣu ka n ʒiya a mi ni kɔŋ yɛtɔɣa yɛli puuni naŋ bukpahi nim n ku o maa daba Naawuni zuɣu ti ku saɣali na bi gbaai ma dabiɛm asibashi ŋɔ o ku mali o daalaafee zaŋ chaŋ bi tɛm moli safari ka o lɛbi ŋɔ de Naawuni dini di zuɣu ti mi nyɛ nachimbi bɛ ya ŋɔ so ti ku saɣali ti ku deeli n ba lan bulo kum maa man bi yihi n ba firifa dalachi asibashi ŋɔ ka o ku chaŋ ni o ti kurigi o ba o zaŋla nachimba n pahi o maŋ zuɣu ni bi chaŋ ti kurigi o baaba ka n ba lan bulo zaɣisi ka o yɛ o ni o nimbili ni nya a nyɛ bɛ o zaŋ chaŋ minti dibaata Naawuni zuɣu ti bɛn deeli ka o lɛbi bin ŋɔ kani bɛ ŋma jɛla yɛma ŋuna ti yɛn liri o mi a nyɛ zuŋɔ Naawuni zuɣu ti yɛn liri a ba fifa ŋun dee ku ku ninkura maa naai ti nachim pola ŋɔ zuɣu ka o yɛn zaŋ a lu n ku naati ma mi nachim pola n nyɛ ti mi ku deeli yɔŋɔ ti ku saɣali a nyɛ binshaɣu n bɛni kum ŋɔ yi ku tooi ku ti yɛn zaŋ kpɛ ŋɔ n gbubili ni kama n ba fifa n ku daa maa di ku tooi niŋ ŋun mi n kugo ku chɛya ka mi ni a nyɛ ya saha shɛli kam ti ʒi kpɛ ŋɔ yɛtɔɣa ka a yɛra o yu nambo zuɣu yɛtɔɣa pam dabdim yɛtɔɣa mi n ba di tooi ku niŋ Naawuni zuɣu ka ninkura ku kpi shɛm maa ka nachimbi ti yɛn kpi yiŋɔ pahi ka nyɛ nyina yɛn kpi dabiɛm ka a zɔri maa n puhi na o ni ku bɛ yiŋɔ niŋ la o ninkuri taba maa ka bi shino maa ti yɛn chaŋmi n nyɛ nachimba chɛ ka ti yiɣisi n chaŋ ti liri o tini bɛ n chi domin ku ku ninkura maa na ti su ku yɛn di din do niŋ ka o ku kpa na ka kuwa n mala panso panso di tooi wọn kuwa o na zo so bu kpa jɛ mun zoro wọn kuwa shɛla ka ti liri o o ku yɛn o nya do bɔmɛ dari shee ka ti liri o Zulaya Basit a yi ni boli ya maa n yɛn bɔhi ya mi yɛtɔɣa ka boli ya maa la nyin Basit nyini n yɛli ni a malila tipa wumli m bi wumdi yɛtɔɣa n yɛn bɔhi ya mi man dɔɣi ya bee yinim dɔɣi yi maŋa yɛli ya ma. Ba naa deei so nyini n-dɔɣi ti. Man dɔɣi ya. Nyini ŋɔ n daa chaŋ a ba Lambulo yiŋa n-chɛri chani kpɛma kana gari kpe duu. Nyini n-daa nyɛ ŋun kana ti bɔhi ma, M ba, a ni gari ka di shɛli maa, a ni chaŋ ba Lambulo yiŋa wula? Pa yi daa bɔhi ma lala? Ba naa deei so ti tumla taali shɛli. Yi tumla taali. N daa bi yɛla yɛn chaŋmi ni ti tim sandaani ka o mini o tizɔbihi laɣim tuma dundɔŋ maa ni vi kam bɛ daa dihi ma. N daa bi yɛla. N zuliya ka yɛli ya wula? Ya dindali maa kuri mali wara n yi ti nya yi zaɣ yino kam o yiŋa. Ya hal yili ŋɔ baa yi ti nya o baa lan buli o yiŋa, dindali ni ŋme n-ku baa maa. Daa bi yɛli lala? Ala yɛli ti ba. Ka o ti kpi ka yi ni nya ban chani ti be yili maa ni. Ka yi ni daa chaŋ ni ka bi nya ma maa, wula ka yi hankali ti nya? Baa naan deei suhu. Ami. Ɛɛ, yi ninkura yɛri ni bia ŋun gɔri kpɛm o ba. Ni mi taali ka man zaŋ ma ka ti chaŋ maa nyɛla biɛɣu kam afa ŋun to yiri waazu ni yɛri ni ti ni tun ti chani ti kpimbi kuyiya. Ka mi lihi o nyɛla jiŋ puhira din chaɣi n vaba pahi ka ti chaŋ maa. Di mi lan tahi ni yina n bi nya n bi nyari n dɔni kamani yɛn ŋɔ yaa bela nimaani ka vaba pahi ka ti chaŋ maa. Di naan ti tum taali m-bala. O yɛla kasiŋ ni nya. Ba naan deei suhu. Eh? Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa nyin sa ku fumsi adaka maa n gbuba. N ku nyɛla kirikirikirikiri bɛ ka yaba dama yɔŋɔ kasiŋ nim maa bɛ naa yuli ka yaba. Waa tum taali. Eh, yili maa ka yi ka kuli yili maa ni nti lɛbi kuli siɣili ba bɛ Eh? Bɛ ŋun naan deei sugu. M ba ti sa chaŋ maa gba maa yuli ka di sami ka chɛ bi sayi naa dabbali bi nyɛ bi sabi paɣa ti pa. Ŋun yuli Ka chɛ bi sayi naa dabbali. Ŋun yuli n daa bi yɛli di yi mi ki la yi yili maa ni. Ŋuna fichi bihi. Tin di yina ka bi nyaa maa Eh? din di ti ala chaŋ. To n zoya n zaniya yin ka kuli ni ti leei kuɣu siɣili kuma biɛɣu na mi neei nyini zulaya a biɛlim n na baa laki mini siɣi kuliga niŋ dundɔŋ ŋɔ ni munafichi bihi ka yi baa lan bolo leei ti kpi ka yi chaŋ ti nyɛ yili maa kuɣu siɣili ba ti ŋmari bihi ka bɛn ya ka yi ʒiya a mi ʒiya maa ni ka a fam tana ni waazu ya ni dee yi cham dee bɔmbɔ ku yiya ni ka siɣiri nya munafiki ti ŋmari ba ni ba la ye n yɛn yɛlimi gba yɛn ma o n yiri yɛltɔɣa ka yi mali li niŋdi fa waɣali n bi deeri n yɛltɔɣa n yi ti gbaai yi yino yi nyɛ tuu ŋɔ n ku yɛn tuuli mi ka zaŋ bia shɛbi dini n wuhiya ka yi baŋ ni mani dɔɣiya. M ba na n deei so. Amaa baasi daa nya yuli maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga a ku tuma kɔɣiya fuck. Gama gama. O bia. O bia. Afi baba. Eh? Alaafee ka o yi ka bi. O ba. E yiɣi maa ti gba niŋ la ka jɛn kuro n-nyɛ dee baa maa. O chaŋ ti lahi kpuɣi paɣa Dagbaŋ mi Dagbaŋ doo mi mi yɛn kpuɣi paɣa ka ku chaŋ ti kpuɣi paɣa ka chaŋ ti kpuɣi a kuni ni ni ka maan ʒe ka bi kpaai chaai o maa. A chima ti yɛli ka di gba nyɛ tɔɣa yɛbi tɔɣ. O kani. Eh? A fi pa ka di nɔŋ. O ba sanjo. A fi a fi pa o ka di nɔŋ. N vi ya pam o kani. Tinim chaŋ ti ni tinim mina m-beni ka ti tɔɣa ya ya ti mina ti yɛtɔɣa bi lan kpa taba. Ka a yɛli ni a ku lan yina ti ba yiŋa, ka ti yɛli ti dɔɣi kpe maa m-be ni a ni yɛli ni a ku lan yina maa, a kana ni a kana ti ni m-baɣa pun kani. Waliya kamna. Nyama paɣ shɛba ban duɣiri ku yili suuna. Waliya du kamna! What? What? A fi va bia! Ŋuni n-nyɛ a fi va? Ŋuni n-nyɛ o. O ka nyi yɛl o. Yɛli ma ni ŋuni n-nyɛ o. Ti ni yɛn ti be shɛli yaa. Nyama daanchiri n-kani ka pumpɔŋɔ paɣisara leei paɣisara maa. Bɛ so n-ku tooi gani daanchiri. Bɛ so n-ku tooi gani daanchiri. Tɔbu n-naai ka a fi fa ni yina nti yɛri maa. Nyama ti yaanim ban chaŋ tɔbu yaa mani ŋɔ yɛn kula a fi fa. N yɛn ku a fi fa. Jɛmbɔni mali zaŋ kan yɛl o. Kai! Nyama! O ka nyin yɛl o yaa, eh? Ni o goma ka lɔɣim ma. Man dee ti gɔrina nti chirigi Afifa shili shia dindali maa kuli ni niŋ. Afifa lee nyɛ ŋuni? Ti be nɔdani ka ti pun beni. Ti daa bi woligiya taba ka mali a yɛri ka ti mali ti yaɣili ka ti be kpi. Ka ti zaŋ kum loori kana ku yili ka nyini Afifa ka a mi zaŋ a mi zaŋ kum loori ka na ni a daliri ka di zuɣu. To yɛn yɛli a mi a mi ban suri pa kuya kom maa yiŋ. To chɛma nti yɛli m ba bo tiŋ naa bɛ yiŋ maa ni ban suri pa koya kom ka a chaŋ ka o ti daŋ a subu ka chɛ a suya ni a bi su zaa Afifa tiŋ kuo. Waai kana na nyɛ o niŋ binshɛɣu ku yili maa o ni chaŋ sab shɛli niŋ maa n gba ku yɛn kahim o mi n ku o. Di yɛn nyɛ chintɔŋ yaa ti yɛbiri o ti yɛbiri o ban yi tobu mani ni zani bɛ zaani. Chaɣ nyo Afifa zuɣu ŋɔ. Chaɣ nyo zuɣu ŋɔ. Ti ma mama chisi ka nyo. Chaɣ nyo zuɣu ŋɔ. Ti nyo zuɣu ŋɔ. A yi nyo zuɣu ŋɔ ya ti bihi maa ni ti wahi. Chaɣ nyo zuɣu ŋɔ a ba jamori. Chaɣ nyo li. Ti nyo bini ŋɔ. Why? Obasanjo. Afifa jama ni. Obasanjo chɛm ka ti kuli. What? What? Hey! Obasanjo. Obasanjo. Chɛm ka ti kuli. Afifa. Ni ku yili maa yaa. Afifa. Afifa. Crocodile le nya bie. Fie nya Afifa. Crocodile nya. Ti biɛhi ŋuna Afifa mani. N yɛn gbaai Afifa n ku o. Obasanjo yi bi ku Afifa yaa. N ma sima ti ŋun gbaai ma. Ni o kani. Wai wai. Wai Afifa. Wai. Wai Afifa. Ni doo lala yɛli bɛ bɛ doo bi kumda. Wai Afifa. Obasanjo yiɣisim ka ti kuli. Cham je yi chama kuli maa yi. Wai. Kuli maa di paɣa ti ku o bahi chama. A nangbani ni ka yo zuɣu. Chama chama. Kuli maa yi. Wai. Kamna. Kamna kan yɛla. Kamna miri mana miri mana miri mana miri mana. O kana yaa. Hmm? N yɛli yaa. Ni o zom naawuni o bɔŋɔ kahanga. Ti suhu ka yɛ ni o bɔŋɔ kahanga yaa. Kpam suhu. What? Ka dali yɛ a yimnim yaa. Ni kuli yɛn niŋ yaa. Eh? A wum yaa. What? Daŋkpambu ŋɔ nyama yi yiɣisi alikauli bɔ n-chɛ ka yi gaŋdi a filifa bɔ n-chɛ ka yi yihir o daŋ ŋɔ puuni. Gafara. Amaraba. Gafara n sɔŋ. Waya ba. Aw ya. Basi. Na. Yanzu. Na. Da gɔɣili ŋun di bi bɔri ni a deei biɛɣu ni ka a bi kpɛma. Asiba maa n di chaŋ a deei ka suli yili. Alaafee. Ee ya baba. Paɣa puhi o ka ti chaŋ. Oo ka bi be o la. Bi mali alaafee. Ŋuna zuɣu suŋ. Ti yɛbu ka suli lan puhira. O be o la. Na. O paɣaba maa zaa. Alaafee beni. Ka paɣa dɛdɛ maa yaa bɛ a don dira. Ai. O ya. Asiba maa ka o di yi. O mi di ku bela du nti yina ni o sariga n yi o bi yɛli ma o ni chani shɛli. Yɛtɔɣa ka a ku yɛli shɛm maa. Ai. Eh. Don di zala kpe di pala duu ka n di be ka o ku be duu nti yina o mi di malila shili ka pa o sariga ka ŋmaligi o bi yɛli ma o ni chani shɛli. Wula ka n yɛn niŋ? Ka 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 yɛtɔɣ shɛli beni a yi wum li a yɛn tɛhiri ka niriba yɛn naan mali hali ti Dagbanli puni nti tabili adiini musulinsi puni doo yi kpi ka chɛ o pa koli di yi pa biɛɣu pihinahi nyaaŋa baanjira chɛndi gba nyɛ o la dachɛri ka nyin ti yiɣisi m-bi zo n-suhi a mi bi zo ti biɛli ŋun kani maa suhi a mi bi zo dabɔɣu ŋɔ maa suhi ka yiɣisi n-yi asibili yini hal ka wuntaŋ ti lu m-paai din paai shɛm ŋɔ ka o na bi kuna. A nya binyɛri maa bebo? A nya binyɛri maa bebo? A tɛha puni ya ka o chaŋ maa? M bi mi o ni chaŋ shɛli. O ni ku ŋmaligi o bi yɛli ma shɛli. O mi ni bi yɛli ma maa, man n ku tooi bo o. Yi ku zaŋ la suɣilo. Ee, a chani ni zaŋ suɣilo, ŋun ti lahi bi zaŋ suɣilo be yili ŋɔ zuɣu. Ti Dagbanli puuni bee ti Musulinsi daadiini puuni, niri kpi di pa biɛɣu pihinahi nyaaŋa, o pa koli bi yiri chani shɛli. Takaba ka a na ʒiya maa, ka takaba ŋɔ maa ka a zaɣisi ka yi n-kpuɣi napɔŋ chaŋ baɣa buɣibu ka a lee chaŋ bee alifa ni n-kpɛbu. To n yɛn chaŋmi yaa, eh, n ni chaŋ ti yɛli Abasanjo m bɛ n gbibili n-ku ka chɛ ŋun bala maa ŋun di pun kpɛla yɛn yɛri. Di ni nyɛla o bɛrimi m bɛ n gbibili n-ku. Eh, zaɣ biɛɣu zaa ka o niŋ o maa. Ah! Paɣa ŋun gba chaŋ gbaali gbaali ka di laati n-di ka o chani mali ka nyɛ. O niŋ hmm? Dini m-bala o chani o bee yɛli ma shɛli n ku ʒɛla kpe ka a yi a ni baŋ saha la n chaŋ kpe ha ka kana a bi yɛli din ka bi zaŋ na ti bɔhiri ma ŋɔ maa bia niŋ a yɛtɔɣa shɛli a yɛli niŋ gba nuu beni mi n mi nuu kani domi n ʒɛla kpe ka a yi di mi ku tooi bɔhi ka yɛn a be duu ka yɛn a be duu ka o yɛn niŋ bɔla wula ka yɛn niŋ sokam ni o tuma Maŋ bi mi a ni chaŋ shɛli. Ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kanani. Nindo. Ma. A nyɛ ni zaŋ ya ʒili ʒili shɛli ŋɔ maa. Maa maŋmaŋ mi ni ba lan kani ka man yɛn yɛla. Ma mi. A nya a ba pirinim ni kul nyɛ m ba yaa m ma yaa m ba yaa m ma yaa, ka n kul nyɛ yaɣiyaɣiyaɣiyaɣi ni n doo ka a fo a takahi maa din ŋubiri niŋgbuna ni. Man nyari ka bia puu biri o lan zuɣu, amaa nyin ŋuna nyin di takahi pam. Lihi n zaɣ bihi ŋɔ ni kul ʒiya ŋɔ, ka bɛ ti mali haŋkali gari nyin ŋun ʒiya ŋɔ. Nyin ʒi a yɛn yina ti zab a ba fali maa zuɣu shɛm. Di a mi la ni nyɛ yaɣiyaɣi maa, banim zuɣu ka n zabiri maa, ka yi zuɣu ka n zabiri ni n deei li ti nya maa. Nindo, ka di nyɛla a ni yɛn biɛɣu vooi jinjama n-niŋ a nyiri voya ni n wuhiri ma la sapɔtanim dundɔŋ ŋɔ ni ginda, ka n yɛra ka a zaŋ zabiri niŋ katapia doo bee wula ka yi booni li maa n-zaŋ tam n Nindo. M ma, di paya n fɔŋ m ba ni kpirikpiri shɛli maa, kpiri kpɛm ka o kpi maa, di mi ni gbaai ma dabiɛm ŋɔ. N gba je ni n niŋ ka n gba ti o bi ti zaŋ ma m-pahi bɛ zuɣu. So di zuɣu ka n dee n gba ku fo ka ʒiya ŋɔ maa because bia n-nyɛ ma. Ka daa n ʒiya ŋɔ maa, kpibu ka nyin zɔri ka ʒiya shɛm ŋɔ maa, nyam takahi dirili. M ma yi ŋɔ yɛya ni dabiɛm ka o zɔri ma. Ah, di pali kpibu ka n zɔra. Nyam shɛje, a ti ma ni ŋme a ti paɣ shɛli a ni bi mi di yɛla. A ni bi yɛn niŋ a barika, ka bi yɛn niŋ binshɛɣu, a bi nyaŋ yɛri yɛtɔɣ shɛli. M bɔrimi ni n lan yɛri di yɛtɔɣa, ka a gba bi yina ti zani n-zani n-tahi ka bɛ baŋ ni yɛtɔɣa maa nyini zuŋɔ dibaayi bɛn gbubi niɣi maa yɛtɔɣa maa a wumda. M ma, n wumda, n kala niŋdi li. Eh, a kala niŋdi li bee? M ma, nyini n-tu ni a zabi. Shee yuɣi ti nima ka bi nya o tapaɣa sɔŋ tiŋa ŋun bɔhim ma. O ka m baaba n daa bɛ nyin o daa yura pam. Di di tu ni a mi o laɣa piɛla o ni do shɛli polo gba n di pii n vali sɔŋ pɔi ka bɛ na kpam maa naan kana. Nyini ka m ba daa yu n gari so ka amaa di di tu Shee yuɣi ti nima ka bi lab o tapaɣa sɔŋ tiŋa ŋun bɔhim ma. Dabili ŋɔ nyam sheje a ba daa yuri ma maa, to yurilim maa nyaaŋa ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ maa. Naa yiɣisi zabi a maŋmaŋ fali zuɣu, ka man yɛn zabi yi fali zuɣu ti a sheje. A mi ni bibihi ŋɔ maa zuɣu ka n niŋdi maa. Na ʒi ku yɛri di yɛtɔɣa ka ŋun ku gari shɛli o ku fali o naŋgban ka. A gba garigu maa, nyɛ je bi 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 m mali zabi nyɛ naɣibili na ti ti a yɛn je. Ka nyini nyɛ ti kpɛm sani. Ma. M biɛli ma paɣa m-bala maa. Wai! N dee ŋuna biɛri ŋun bi ku o kpani. M ma di zuɣu lihim di zuɣu nyini n-tu ni a lihiri binshɛɣu kam. Shit ŋɔ! M ma, a ni ku mali li m biɛni zuɣu a nyini ka m baari a yuun gari so kam. Di tu ni a nyini m baŋ a Shit ŋɔ yi bi ŋmaligi nimaani ka shini maa ni o paŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Ma. Shit. Baabu. Amaa baa bia ŋɔ maa yaa yɛltɔɣa boli bala n kpee maa nyɛ o bihi maa maa nyɛ o bihi maa nyɛ bin na pɔri pɔri shɛba amaa nyɛ bin niŋdi yɛltɔɣa shɛli to bi wuhiri la yɛm maa ka dab dɔɣiri ŋɔ ku tooi yihi takahi ka ʒiya wuhiri ma ni dee sa waai. Nyini di tu ni a gari tooni n-niŋ binshɛɣu kama zaa ka ti gba naan yina. To man ni bɔri ni yi baŋ shɛm yaa, a ni nyɛ bia lan kpina nti mali di yɛtɔɣa. Nyin kul yiɣisima nti yɛli ya, M baaba, nyini n-yɛn yɛli woo, dama nyini n-nyɛ n na so ŋumbɔŋɔ. M baaba, niɣi maa, piri niɣi maa tariti niriba ata maa, ti mini ti mali ti di ti ba wahala pam. M ba mi daa pun yɛn kiri kpe ni o zaŋla niɣi maa daalikauli n-niŋ ti mini m ma nuu ni. Loorinima maa mi ka a pii ti nachimba ayi maa ka bɛ mali duhiri a. Di naai maa, fali maa ŋun pirigimi naai maa yɛtɔɣ shɛli lan kani. A wumya bee o? A yi yɛli ba lala, ka bɛ yɛn yɛli shɛlikam, ka m baŋ ni yɛn kpe di ni shɛm. Yiɣisimiya. Oi! Wa! Bɛ pun yɛli ka a bɛ pun yɛli ni a ku suhi ni a ku dɔɣiri bihi. Nyin suhi naa ni naa niŋ ma barika niŋ bihi maa zaa ni. Ŋun yɛn ti gbubi a maa ŋun gbuba. Don nyin ŋɔ nini ka n di lihira. Ka bia ŋɔ ti ʒini tɔɣisiri ma biɛri yɛtɔɣ shɛŋa chibi ma shɛri shɛŋa o ni kuhiri ma ŋɔ. Oi! Ashee ka nir bi kpɛm sani n-yihir o. To di viɛla. Daa nyɛ yin ʒiya ŋɔ maa di di tu ka di nyɛla daŋ ŋɔ maa bihi ŋɔ maa zaa ka di laɣim na n ti ʒini n tɔɣi yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛligu biɛrim n zabiri ma ka n ʒiya ŋɔ maa to n mimi ni n ni gbihi zuɣu amaa n bi mi biɛɣu n sani beni ni ʒiya ŋɔ mi ni n ku lahi yuui n mi kpi N beli fali ŋɔ dini n kuma pa fali maa mi n kuma dondiri n kuma dama dondiri ni zaŋ fali ŋɔ maa yɛtɔɣa n ku kpuɣili chib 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 pa di kpɛbu shee ka o zaŋ kpɛ ŋɔ maa o zaŋla fali maa yɛtɔɣa n zaŋ chaŋ ti niŋ ya ŋɔ lifa shɛba bɛn daa kana ti ʒɛn tooni puhi jiŋli bahi m be zuɣu ka bɛ zaŋ o chaŋ ti sɔɣi o maa dama mi ban miri Naawuni Ka bɛ zaŋ lala foli ŋɔ maa yɛtɔɣa n-zaŋ tiriti kpɛhi Naawuni yɛtɔɣa ni. Naawuni mi nuu ka fali ni, dama Naawuni bela alichioma yili. Fali mi yɛtɔɣa bela ti dunia ŋɔ. To mi ni zaŋ ya ti niŋ lifanim ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa, lifanim ŋɔ yi suhi aduwa, din dima, di mi dima ni kpi. To dinzuɣu man mi ni lihiri fali maa, lifanim maa mi bo ni di chaŋ shɛli di ku chaŋla suhuyini. A nya niɣi maa, mani, man mi, man dee bi nya niɣi, amaa pa ni niɣi pishinaanu bee niɣi pihita. To biŋkɔbbaligu maa ŋun zaa wul mani, m bia n-daa bɔri liɣiri tiri ma ka n chaŋ Chirifo yili ni bimbila nakpali nti da lala biŋkɔbbaligu maa ni n-zaŋ bɛ zaa ti wuhi ba kpe ŋɔ. Ka zuŋɔ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka o kpi ka chɛ fali maa kaman ka paɣ nuu nti be di ni. Ti Dagbanli pun paɣili yɛtɔɣa di pun be yewula bee daŋ ni. A bi nya n ku yɛri kaman fo maa, man birila yɛtɔɣa maa, man bi mi ni yɛn garigi yɛtɔɣa maa shɛm. To ka din ka a gba zaa yɛri ni a yi kpi fali ŋɔ zuɣu n-ku a maa, ka a pahi suɣilo, ka a pahi suɣilo ni fali maa yɛtɔɣa. Domi bɔhim ma ni wula ka yɛn ni ka a pahi suɣilo ni fali maa yɛtɔɣa? A yɛn zaŋ fali maa yɛtɔɣa m-muɣisi a maŋa n gba zaa kpi ka chɛ ti mini bihi maa, ka ti niŋ ba wula? Wula ka a ni ti niŋ ba? M ba ni kpi ka chɛ ti maa, wula bɛ duɣi ti mi? Bɛ bi duɣi ya, amaa yi ni bihi maa mi bɛ na pɔra, bɛ na pɔra. Yi ni daa saɣila ninsalinim ka bɛ ŋmaligi ka chɛ ya maa. Ninsal ŋun noli ji pam ni di ŋum mɔri, ka mɔntiŋ ha ka kpi o yaa mali nambɔɣu. A nya ti Dagbaŋ ŋɔ ŋuni yaa, a ba yi ku kpi ka chɛ a, to nyin paɣimi Naawuni. A chaŋ a ba pili yiŋa, a bi di a ba kpɛm yiŋa, a ni nya. Bɛ ni shiri ku ʒin ʒiya ŋɔ maa, yi ŋmaligi ka yi zaa ha yi. Man yɛn yɛlimi yaa, n yi kpi, man bɔri n yi kpi ka bɛ ti kana ni bɛ yɛli yɛtɔɣa kam, n yi yɛlimi yaa, ni fali maa zuɣu n-kuma, pa fali maa mi n-kuma, ni dɔndiri n-kuma. Dɔndiri mi ni kuma shɛli zuɣu, o ni zaŋ lala faligu maa n-zaŋ chaŋ ti niŋ lifabihi maa yɛtɔɣa ŋɔ maa. Dama lifanim maa, bɛ bi mi ti ni niŋ shɛm bɔbu ni. Karachi ni nuu ka fali ti Dagbanli puuni. Ee, lifani nuu ka fali, Yiŋɔ tiŋ naa nuu ka fali, di ku tum ni fali maa kaman di ʒiniya m-boli di Abasanjo kaman ka ti pirigi fali maa. Afirifa, to ŋun pun bahila yoli, dama Afirifa ŋun chaŋ di o binkpɛma yaa, a mi yi yɛri ka o kpɛma o bahila yoli ŋɔ a mi ku tooi baŋ. Ka chɛ din nyɛla o na o Chɛla di kpɛri ni, a nya paɣa yi ti mali noli ŋɔ a gba bi ti yaɣiri ka n yi kpi, n yi ti kpi, a nya bihi maa zaa o ni kpi ŋɔ man di yɛn su ba. N kpuɣi pakoya maa zaa kuna yi ŋɔ ka yili ŋɔ dundɔŋ maa kiri gahi ka a nya ka bɛ me dubili zali kpe, paani duu, walijira duu, m-paɣibili sani duu, amiliya duu, duri pinaayi, paɣaba pinaayi, biɛɣu ayi ni yuŋ ku paai ka n gari kpe ŋɔ. N di kuli niŋ kpe ŋɔ, o dire dire. Ai, maa maa n-kuli mi ni di zuɣu ka nyini kuli mondi maa. O dire dire zujuya, bulaa ka jɛmba, biɛɣu mi ni pan pihi o bi kpɛhiri o nini. N di kuli gari kpe ŋɔ, yuŋ yi di kuli paai paɣaba anahi ka n di yɛn ka o. Ka yuŋ naan mi. To kpahimi bulaa ka a nya, yuŋ yi paai ka o zaŋ zaŋ na n-gba ti a mi o ni yɛli shɛm maa. O yɛli o, Oo, bulaa baɣili ŋɔ! A bila baɣaliga ka na na ti ti zaa bela lala ti zaa bela lala ŋɔ ni Nyin dee doo ku kam. tɛhimila fali zuɣu fali zuɣu ka a tɛhira ka paɣa bɔbigu paɣaba lan paɣa ti zaaha zaɣ yinsi n-nyɛ ti. Ka chɛba ka Dagbani a lan ŋun yi mali paɣa paɣa ŋmɛlindi paɣa so beni mi ŋmɛlindi ninsala. Ka a bi mi Ka ba? a bɔri ni a yɛli ma mi ni a n ko n-ko bi saɣira. Ŋuni? A bɔri ni a yɛli ma mi ni n ko bi saɣira. Dagbani ti mali paɣa yino ma pastor m-bala. Ka ni ka paɣa boli maa a naan baŋ ni a ko bi saɣiri ma. Nyama. Dagbani a lan ŋun ti mali paɣa yino ma pastor m-bala. Wa! Bo ʒiɛmana nti bɔŋɔ? Wa dondira! Wa! Ba nula ala ati. Na isimiya isimiya wai dondira. Bo namba. Ba ŋɔ maa jɛrigu n-ti niŋ bala yɔ. Ba wula o kula so. O di ku gba ŋɔ di so yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ. Ba ni wula. Dondiri ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka a yi dan ku kpi ka a na ʒi takaba ka pun bɔri fali yɛtɔɣa. Ni bɔ ya niŋ. Oi. Ka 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 n ba piri na wula ka bɛ. A ba piri mali yɛtɔɣa ni o yɛli di puuni. N ba mo gba be mo gba be. A yi tiri n so pam. Ui n ba ui oi. Chɛma. Ba na de suhu. O ku deemi a suhugu n-gari wula ka dondiri yi sunsuun ka n-ka ka gba ti yi sunsuun pahira. Ŋun mi lee nyɛ a ba pira. Dondiri bɔri fali yɛla ka n tahira ka gba booni a ba piri yɛla. A bɔri a ba piri yɛla. Naawuni zuɣu ŋun tin ma fali ŋɔ zuɣu n tooi ti o nyɛvili. Naawuni dondira ka dondiri chemi ti bɔhi a baajɛmɔni fali ŋɔ yɛtɔɣa. Di ni nyɛ a mali ka dondiri ti bɔhi. N naan tooi tia ka zaŋ dondiri niŋ ka mali n naan chɛ dondiri ban kama shiri ku piigila ti ban daŋ ni mani n daa ku doli alambulu n dɔɣi kpɛm maa niŋ maa polo di bi ko baligi maa n bi nya daŋ ŋɔ ni ŋun yɛn bɔhi bi yɛltɔɣa n bi nya ŋun yɛn bɔhiri yɛltɔɣa. Ba ka m po wula ka chani. N bi nya daŋ ŋɔ ni ŋun yɛn bɔba di yɛltɔɣa. What? Ba din ŋuna zaɣa zaŋla suɣuli. What? What? Dondira! Dondira dondiri bakɔi. Dondiri yi lahi yaagi o nangbani bɔhi fali ŋɔ yɛltɔɣa. Tɔɣisi ni ku o. Ni ku o. Ni ku dondira. N bo ni n bo ni lihiri n bo ni lihiri ma ka be. A wumya? Nyini lihi ma ka be. Nyɛ ŋuna nyɛ ŋuna ama noo ama noo. Na an ce ma. Na. Na. Oi bana sam. Ye ti mani na tumu kpe dundɔŋ polo ka bɛ na ʒi sambani ŋɔ ni. Ku pɔhi gafari na kpe ka ʒi la. Oi yi n ba ŋuna ninkuri suma ba yi booni n be yɛwa ka tingbani maa maani ma bana sam. Alaafee ka ti deei ti kana maa ti ti dɔɣi kpɛm maa o ni kani maa ka yɛla bɔri ni di gabi to yi mɔŋɔ mi ku be tiŋ tooni Ka yɛla bɔri ni di gabi. O ni kani na ŋɔ maa, fali kpali n-nya. To yɛlimaŋli fali ŋɔ maa mi ni kpali maa, dondiri bɔri ni o zaŋ o nuu m-pali lala fali ŋɔ maa zuɣu. N yɛli hali ti yɛli ni dee naɣikura bɛn beni ŋɔ maa ni biŋkɔbbaligu ŋɔ maa zaa Ti biɛhigu ŋɔ maa ni kani maa ŋun dondiri polo ka di yɛn be, ka bɛ piligi fali ŋɔ zaŋ ti o. Man a nya a ni yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bee chɛ ka di ti yi ti m poli. Ti yɛn yihila niriba ni bɛn gari ti mina zaa sani. Dagbamba yɛli ni wahu mini pololi be mɔri ni zabira. Pololi ŋun vɔrila wahu yihirina soli naŋgbankpaŋa ni di sali ti fa o bahi bee pa lala. To di zuɣu ka ti gba yɛli mɔɣu ni ka ti di bɛn zabiri ŋɔ maa, to so naŋgbankpaŋ ka ti yina ŋɔ yaa faai ti bahi. Mani yo oi, mana ka yɛn ba naasa nim ku be ya ŋɔ. Ka yɛltɔɣa biɛɣu chaŋ ka bɛ kpɛri puuni mali li. Ami wai na n chɛliya tooni. Oi bala sam ku zabimi ti zuɣu. Ami ami zabimi ti zuɣu. Ka chɛ o ni yɛli shɛm maa ŋuna. Oi. Ka biɛɣu m bala din chihira. To amaa ba ku nyɛ lala. Ka chɛ ka ti kana ti yɛla ŋɔ. Ba jɛmɔli m malila yɛltɔɣa shɛli din bɔhi dɔa yɛltɔɣa maa puuni yɛltɔɣa shɛli n yina dini a boli ni dondira alambulo paɣa dondira ka di yɛn bɔhi nya yaa dondira alambulo paɣa dondira maa o ni daa kari o yihi o la o lahi bola so ka o yuli booni dondira bee dondira kurili maa yɛltɔɣa ka yi kana ti yɛri ma n ba naa sam a yi A yi ku o, a bi ka ti o ni o di kalim ku zuli polo, dama a ŋma zuɣu din lee lee n-dan pa zuli. Ŋuni bala? Ninkurigu ŋɔ ŋuni yaa? A yi gbibi yili a bi bɔhiri ni a baŋ zaɣ viɛlli mini zaɣ biɛɣu di ku be ka a gbibi di ti lan viɛla ka a gbibi. Di zuɣu ti bi lahi bɔri ni di o di bɔhiri dɔndiri ŋɔ yɛtɔɣa. Bala saŋgbaya. A ku yɛn ka nachimbi ŋun chana paɣasabi ʒee n-di. N bɔhimi yaa dɔndira maa A ni yɛli dɔndiri so maa, o kulimi na. Mani ka chɛ yaa lan bɔhira, ee, o kuna, o kuna. O kuna, o ŋuni m-bala. A ku sɔna, o labina ti be yili maa ni ka ti dɔɣiri kpɛma maa naan kali maa. To ka o lee bɔri ni o zaŋdi biŋkɔbiri maa ni bin, ee, niɣi mini biŋkɔb baligu ŋɔ maa pati pati yɛl o yaa lala bini ŋɔ pala din ni tooi niŋ ti daŋ ŋɔ puuni. Lala n-nyɛ li. Ehe. To, ɛɛ. A lahi yɛli yɛtɔɣ shɛli din niŋ kurigu ŋuna, a bi deei gom vihiri yɛla pam. Ŋmala ʒiri. N chika. Yin bɔŋɔ mi yi ti kpe yɛtɔɣa ni ka di kɔŋ malibu, ma di zaa maa dunia zaa ni kɔŋ li malibu. Lala n-nyɛ li. To amaa yaa, yɛtɔɣ shɛli din beni, din niŋ ma nyaɣisim pam. Ni zuŋɔ yin baŋ tiŋbɔŋɔnim yi be tiŋ ni, ka yɛla yɛn saɣim tiŋbɔŋɔnim du ni ti kpe di ni m-mali li. N suɣilo, Jɛmɔn paɣ suɣilo, di niŋ ma nyaɣisim pam ni n zaŋ lala yɛtɔɣa kana ka yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ maa. Tiŋbɔŋɔnim maa zuɣu ka n daa yuli ka kpɛna ni n ti tim sandaani ka dɔndira kuna. Nyini ŋun kul chɛri ka nyin nyɛ ŋmahiri ŋɔ maa, ka a vaai yiɣisi zani yɛtɔɣ yoli kam kaman ni kul ʒi ŋɔ bee ni a tiri n nini, a ni tooi tiri n nini. Nir ŋun ni ŋme saɣ bɔrili ka zaŋ bo vali. Amaa daa tirila n ninni ka yɛli ma ni n ni kpɛri yɛtɔɣ shɛli ni maa ni di nyaŋ n yaa, ka kul mi ni ninkur suŋ n-nyɛ ba, n nyɛla ŋun ni tooi mali yɛlli. M ba Naa Sam, a nya tarifom jaamana, a ku bɔri a ni tooi bu ninkurigu. Ti ni daa yɛli ba, di daa zaŋ niŋla kaman nir ni ku yɛli tarifom ni naan bu so ka ti nya o ka ku tooi lan bu o maa. Yɛltɔɣa ŋuni yaa? A di bi lahi bɔhiri ni a baŋ ni yɛltɔɣ kura ka baŋ ni yɛltɔɣ kura a yɛn vihi chaŋ katiŋa di ti di ni kuri ŋun yuri ni o go m-pariti tiŋgbani ni ti yaɣi o ti yi bi yiɣiri ka o gbaai pirigi yi o yaa niŋkuba zuɣu o mi parigi ku yaa niŋkuba zuɣu kuri n-nahim tiŋgbani. Ehe nyin ni ku nyɛ ni kuri kuri bɔri maliŋ ŋɔ maa a di bi lahi bɔri ni a di teeri yɛltɔɣ kura. N-ŋɔya jɛmɔri. A ti zo bɔŋɔ bee a biɛli? N ti zo bɔŋɔ. Ti zo ba. Ŋun maa n-kuli pa di alambuloo zuɣu. To. O daa yɛli ma ni m baŋmi n yiŋ yɛla ka n kuna ti hey, n je tɔɣa. Mama ma, di ŋma a daŋ ka kana ni a ti ŋma ti daŋ. Ka ŋmaligi yɛli ma yaa ni yuun din garila ni kum daa kum nyini n yiŋnima ni ti daa dala sinje lua man daa da sinje lua n piipii tiba ka ni ka ni bi ŋubimi ka nyu kom ni bi tiɣi n zaŋmi munaafichi ni ti ŋmarilim ni n yim yili ŋɔ ka ŋmaligi yiri ha ka o boli ma labisina ma niŋ kuri ŋɔ n ti gbaai ma n labisi ma ʒiri kuɣu maa zuɣu To di zuɣu yi ni daa yɛli hal ni zuŋɔ, man bi lahi niŋdi lala, man bi lahi maani yɛla. Maligu naa yili maa, man daa yeei kparigu maa ti ti saɣinda zaa. In maligu naa yili maa, m bi lahi bɔri li. To di zuɣu dɔnjira yaa, hal man ni yɛn nya o mi, fombilim kam o ni yɛn niŋ ni sɔŋ o ka o fa niɣi maa. Woi, n ba naa Sam, Dagbaŋ ya ni ninkurigu ku be yiŋ ki kpee bu Jɛmɔni, baa jɛmɔni, Dagbaŋ bin yɛli ya ni a nambo zuɣu yi ka tiŋ shɛli. To nyɛ miri ka a maari a nini. Maari a ni. Chika. Ti kulima. Ee, n ba naa Sam, Dagbamba ŋarila bɛ ŋahi shɛli yaa ni wɔri piɛlli, o pala wɔri kurili. Ninkurigu ŋun bi bɔhiri biɛri. A nya a ni ku paai shɛm ŋɔ, ti gba nyɛla ban yɛn sa ti ʒila. A nya m ba ni m ma ni kpi ka kpibili m-bi zabi ti ŋɔ yaa? To a lan boli o ŋun ku tooi lan kpi ka kpibili n-zabi ti. Di zuɣu yaa. To amaa di yi paɣi lee n-fa yi buri, kpibili n-ku zabiya. Ti zaŋ ti maŋa n-labi m-bala. Ti kulima. M ba naa Sam, amaa lee mi yaŋɔnim ni zuri a nyaŋ maa yaa? Ku mi yaŋɔnim ni booni a puhiri ka kaɣiri lihiri maa yaa? Na gbubi li, bari na tɛhi ni yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li. A yi puhiri jiŋli ka kaɣiri lihiri a nyaaŋa la. A gba gbubi li. Don di lee fa ti bini ni ka a lee ni o fa ma. Paɣa ŋɔ Naawuni ni ti o nasara. N shɛ alaafee mani ka bɛ ni yɛn niŋ ka o fa buni maa ni niŋ. N yɛn ni nya ninvuɣ shɛba ban tuui niŋ kura. Ai, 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 ka ti ni yɛn daa yi ŋɔ nyɛ dukpula ata yaa. A mini a fichi yaa, a pun zaŋ a mini a fichi n-wuhi ti ni ma. To a ni pun zaŋ a yɛtɔɣa kam zaŋ wuhi ti ŋɔ maa, yɛtɔɣ shɛli bi lee yɛn libigi ti. N ti bɛ chaŋ Naawuni so fali maa yaa, o ti bi fali nyini ka ti fali ti o. O yi ti bi fa fali maa, nyini ka ti fali ti o. A ni kuli yɛli shɛm ŋɔ maa ni dee ninsal nam bɔri binshɛli nyini din maa Nyama, ni. Ŋuni? M ma bia yoya ban gariya. Ai, a jɛri kpɛŋ ŋɔ. Yiinima. Boli mi. Eh, bia ŋɔ bɔ, yuuni a ziliji bemi ka boli o ti ma. Eh, ziliji! Ŋuni? Ŋun ka a boli? Ziliji! Kamina yimina bɔra pumpɔŋɔ. Bɛ biɛni. Bɛ, ah, nyaaŋa, bɛ zoya. Yina m-baŋ ni ninvuɣ yoya gariya. A amaa zoni ŋɔ yaa, ŋɔ zuɣu ka yɛn baŋ ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ ba. Bani ti ni ti tibi ŋɔ yɛn be yɛlli ni ka di mali, amaa ti ti tɔ ŋɔ yi daa be yi paɣa yɛltɔɣa ni di ku mali. N zuɣu m-be ka boli tua ŋɔ yɛltɔɣili kam a daa yɛli ma, Jɛmɔri bee jɛmɔri, o mi n-ku chɛ ka sooŋgi ka sabbu maa kiri niŋ ŋɔ. Chamiya! Ʒiɛma bo n-katina ŋɔ, Kamiya niŋ ka paɣa maa ninsalinim bi lahi zɔri Naawuni. Ninsal yi kani ka chɛ o daamaana, bɛ zaŋ li mi lɛbi yɛra ni bɛ ʒe. To nyama daŋkpambu ŋɔ, Gafara. yinim di simsi ni li kpibisi ŋɔ. Gafara m ba pira. Yinim ni o lan Wa ʒiya gom maa yɔ. bi fali zuɣu. Ʒiɛma bo n-katina ŋɔ, ninsalinim bi lahi zɔri nambɔɣu. An tiri m ba pira. Ʒiɛma bo n-nyɛ ti ŋɔ. M ba piri ʒiya gom maa yɔ. An tiri m ba pira. N tiri. N kpɛhi go yunsi na bɛ m ba piri nini ŋɔ. Pirima yi nama nim ma. Zoya mu. Tamni mu ŋɔ chaba. Zaki ne ka n tibi wuhiriya Dagbanli maa. Bia mi yi pɔi puhiri ninkurigu. Bia mi yi pɔi puhiri ninkurigu. Chaba! Nyɛ ba ŋun zo mɔɣisi ka bia o kɔbili. Yiŋ be o la. Ti gbihira. Manim be o la. Alaafee. Alaafee. Ka ka n zaŋ ti zobiha pam maŋ zuɣu ka ti kana ŋɔ. N kamina ni a ti yɛli n ba piri baa Jamɔi ka biɛɣu kam m ma turi ma ni m ni m ba ni ku kani hali ni zuŋɔ man kuli bi yɛri shɛli zaŋ chaŋ fali o buni maa zuɣu. To ka n di kana ni n ti yɛla ka a yɛli m ba piri Jamɔi ka ka yi lihi di zuɣu ka ti nya. Ka chɛ biɛɣu ka o turi maa ni mani n-nyɛ bi kurili mani n-nyɛ bi kpɛm sani ni din ʒiya ŋɔ ka yi ti yɛn mali m ba kuli mani yɛn ʒini mani n-nyɛ ŋun yɛn ʒini gbaŋ ni ka man mi bi yɛri shɛli to di zuɣu ka n yɛn ka ti yɛla m ba ni ku kpini na hali ni zuŋɔ gba o duu maa din ku kparimi ʒiya ni ʒiya ŋɔ n ka binshɛɣu yɛra Amaa di ku tu ni yi lihiri ninni ka di niŋ ka m ma gba bi lan tum ka chɛ n gba suhu yum ma ni turi ma shɛm maa. Anaya, ka di mi zuɣu ka a mi kana. Yɛltɔɣa shɛli din ku tahi o na maa dini n-tahi ti zaa maa. Ka bɔ tahi mi na? Daa yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ka yi ku kpe taba dogodogo lahi ni kana n sani bee o? Yi ka ni ti yɛli ma bee yi ka ni ti liri ma? Yi ʒi jɛmɔni yiŋa? M ba pira maa biɛli m-bala, so nyin tu ni ti yɛli ka a na a mi chaŋ ti yɛli bihi Ihi, to n nyɛ m biɛli maa, yi ni chani o yiŋa nti yɛl o, yi yɛl o naagi, o mi ku boli ma na ti yɛli ma. Ihi, a bi vɔna gba di ŋmɛni gba biɛɣu ŋɔ, wai, m pirimi shɛtu, m pirimi shɛtu. M ba pira, yɛlima biɛɣu kam ma turi ma, ma mi jɛni o ni turi ma shɛm maa. So di tu ni yi lihi di ninni. Biɛɣu kam ma turi ma. Bɛ pun yɛli, Naa ku ku paɣa ka paɣa maa nyɛ paɣa maa nyɛ paɣa yoli, o dɔɣila bi yoli. Di bi yoli ka o dɔɣiya maa. Ka bi yoli n-di n-nyɛ. A ba, a ma ʒi ku yɛn nyin bidibili yɛtɔɣili, ka a bi mi a yɛn kpe di puuni shɛm. Paɣa m-bala o ka hankali. Ka o yɛn yɛtɔɣa ka a ku tooi baŋ a yɛn kpɛ di puuni shɛm, ka gba zaŋ a tuzobihi pa a maŋ zuɣu. Yi kɔŋko a ma kɔŋko nyɛ a baaba paɣa. What? M ba pira, ma mi nyɛ o bikpɛm sani. Ka a o bikpɛm sani nya o tuzobili nya. My friend! My friend! M ba pira, siliminsili ka a yɛri maa. My friend! Why? Yɛli maa yuli ni yɛ binshɛɣu. So a yi chɛra yi ni kparili zali shɛŋa di tu ni yi yooli gba ka n na gbɛri dinni ka n tuzɔbihi mi gbɛri m manim sani. Amaa duu maa yi ni kparili zali shɛm maa di bi niŋ ka pun ka o kpi maa. What? A bi teeŋa bɛ o? A bi teeŋa bɛ o? Nyini di yɛn piriyami pa fali maa zuɣu. Di yɛn piriyami pa fali maa zuɣu. Nyini di yɛn tɔŋgami ti a piriba. Ka nyini mo ka a bɛ jɛmɔni yiŋa. Jɛmɔni yɛn di yɛn nam. Ka a guli ka o wahi maa ka a lihiri o ka chɛri o mɔri. Nyini a mi yɛn bɛ a yimo a wumya. Di yɛn piriyami pa fali maa zuɣu. Fali n-nya ka a ʒiya maa. Ye fali n-nya amaa ka je o lab a ŋahinim sani, a wumya? M ba pira, di ŋuna n-nyɛ n ni yɛlim ma ka chɛ ma n ku tooi yɛl o. Ka ŋun lee nya ma? What? Ka n yɛri ka a booni a ma yuli, ŋun lee nya ma? Eh? What? A nya fali ŋɔ maa yɛtɔɣa, Naawuni zo yi tindili. Yi ti yi yɛri fali maa yɛtɔɣa yi yino kam zaa o ni kpi zaɣ mamli. What? Eh! A bila pa nyabiri tiɛŋga a yɛn zaŋmi kana ti n ti bɔbi ma. What? Di nyɛ di nyɛ laa binyɛra maa tobu bɛ toli gara. Bɛ toli gara. Nyini a gula ni fo chichibu ŋɔ ka a mi kana naa bɔra fali naa niŋli bo. Ŋun gbuna fo chichib ka biri doo saara. M ba pira, ma, ma, ma bia m-ba, a ni lan yɛri shɛm ŋɔ, a ni lan yɛr o shɛm ŋɔ ŋuna. What? Who talk you talk? Who talk you talk? Dunia madan kpambu ŋɔ Yinim di simsi ni li kpibisi ŋɔ Yinim noo la ŋmaligi zabiri bi fali zuɣu Jama bo n-katina ŋɔ Ninsalinim bi lahi zɔri nambɔgu Shɛma bo n-nyɛ ti ŋɔ Ka ninsalinim bi lahi zɔri Naawuni Daŋkpambu ŋɔ Alaafee ka pa alaafee. Yaa nyɛ bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ. Ma biɛɣuni ka bɛ sa yɛn pirigi fali maa. Din kam bɔri ni n yɛla, bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ bɛ yi kana ni bɛ ti pirigi fali maa. Zarikɔbiga nyin yɛli m ba ni a nuu ka fali maa yɛtɔɣa ni ni dɔndiri mini o bihi fali m-bala. N-daa ni a nuu ka fali maa yɛtɔɣa ni. N-daa yili ŋɔ mini doo maa ti di tab wahala pam. Yili ŋɔ bɛ ni daa yɛn kpa yili ŋɔ n daa yɛn yimi n siɣi kuliga m pali lɔri n kana nti zani daangi ni wuntaŋ kpakpali akpa n duɣi di lara man nimmohi zaa ka n niŋ ka yɛra maa di lara a yi lara di ŋmanila diɛma n nyɛli ka diɛma mi n nyɛli zuŋɔ dali ŋun ka diɛma di zuɣu nyin pihi biɛhigu maa lahi dundɔŋ ŋɔ ni pam a ni pihi shɛm maa Di saɣiya. Di zuɣu nuu ka fali ni bo. Ai waya, A a ni ka di puuni. nyiriga. Din kpalim a tɔhila. A nyiri gambɛ do n-dira. Din kpalim a a tɔhila. nyirigi ni a wuhi ma ni fali maa n nuu ka di puuni. Ka di lee nyɛla bi shɛm ni dɔɣi maa ka o bihi n-nyɛ ba bee o bihi n-nyɛ ba? Wai! To n namba ka a pa ŋme ŋɔ. N namba. Pumpɔŋɔ ka n yɛn chɛ ka a baŋ bihi maa ni nyɛ shɛba. Bibɔnima n-nyɛ ba. A bi mi ni a bihi maa shiɛje bihi n-nyɛ ba. To zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni bihi maa shiɛje bihi n-nyɛ Nyin ni lee chani lamlam ka sokam mi a lamlam yi ŋɔ pumpɔŋɔ ŋɔ ni a bihi n-ti yɛn nyɛ a lali. A bi mi ni a bihi maa bi zibisiri ba mi. A bihi n-ti yɛn nyɛ a lali. Shiɛje, a shiɛje. Bɔli ni ka namba ni ŋmɛra. A yi ku di fali maa, nyini m-bi yɛn di li ka ni mani. Mama maŋa zari Di pɔi ka fali maa ti yɛn pirigi, di pa ni ŋun ʒiya ŋɔ m-piigi, din ka a yɛn piigi. Naa ni yɛn ti be suŋ ni alaafee ka a yɛn Naawuni yiɣisim ka ti be suŋ. Mama maŋa Alaafee. bɔi tuɣili a. N yɛl o mi yaa, Yɛm o mi ni be shɛli din sa neeri ŋɔ ka yi sa yɛn ka a ti pirigi fali maa. Di fali n-nyɛ li. Ka n yɛl o, Ya yi sa kana, ŋun chɛ ka yi baŋ ni ŋun min o bihi nuu ka fali maa yɛtɔɣa ni, dama o kamina ti paai li. Yɛlimaŋli, yɛlimaŋli. Wa. Din kam min o mali tab maa. O nuu kani bɛ o. Ŋun min o bihi nuu ka di puuni. Pali ka a yɛli ma, n hi ka a mi. Man mini m bihi nuu m-be din do n-ti ni n di yili ŋɔ wahala. What? What? Nyɛ ŋuni? Mani. Biɛrim shɛli mini zaŋ ku nir lari. Mani. Wai! Nyama! Nyama! Bɛ shɛli sani ne ya yi nyɛ fali maa. To bi ti booni fali, a lan bulo fali maa, to man ka bi booni ma. A lan bulo fali maa, mani ka bi booni ma. Yi bihi maa yaa! Bɛ nuu ka fali maa ni bɛ ti yɛn nyini. A ti daŋ nya. Abasanjo. Ti zaa yi ni kɔŋ li, ti ni kɔŋ li mi, amaa ka a nyɛli ka A mini o n-di wahala maa. Ti yi ni kɔŋ li, ti ni kɔŋ li mi, amaa ka a nyɛli ka m mini m bihi bi nya. Dini! Di ku tooi niŋ, di ku tooi ku niŋ mi. Wula! Wummi bi nya shɛli Jɛmɔri. A mini a bihi ni kɔŋ li ka a mini m bihi. Fali maa zuɣu, Bɛ mi biɛri ni fali maa fali zuɣu ka ka chɛ ti zaaha, bɛ fali mi ka chɛ ti zaaha, amaa ka a mini a bihi. Man yɛli ya mi yaa, hal ban maŋmaŋ ban ti yɛn pirigila fali maa, shee bi sa pirigila fali maa ni aadalchi. Nyin ni lee chani lamlam ŋɔ, a bee ni a mini a Nyin bi bihi chani lamlam. Nyin bi chani lamlam. Lamlam daadali ka n daa yina. Ŋun naŋgban gili tam ya ka Ee, ni gili n-tam. Man lamlam daadali ka n daa, man ni ʒi ŋɔ, man bi lan bɔri, man bi lan zɔrila shɛli ka be yili ŋɔ. A bi zɔri shɛli, a ti nya ka nir yɛn ni o bi zɔri shɛli, o bi nyala shɛli. A nya di ŋmanila, fali ŋɔ ŋun yɛtɔɣa ŋmanila nir ni yi niŋ amiliya n-sɔŋ duu, ka yuŋ paai ka o baŋ ni amiliya maa ku siɣi ka o na yina sambani ni o nya paɣisarili o vabi kpe, ka naan lahi kuli ti n-zaŋ lu o paɣa mi zuɣu la. A nya yɛtɔɣ shɛli yi zaa ni tari ŋɔ maa, zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa ka yi yɛri ŋɔ maa. Yi lee tari fali ŋɔ maa zuɣu ŋɔ maa, a ba Sanjo n-di ti ni o tari fali ŋɔ zuɣu. O mi gba bi yɛn nya binshɛɣu tafirili. Man yɛn gbubila a ba Sanjo nti tabili yi bɛmbɔŋɔ ŋɔ maa. Ka o mi gba ti yiɣisi kana ka yi tari fali maa zuɣu yaa, di tum ni o yɛli yaa, n gba nuu ka fali maa ni. O mi li, ka a mi li, ka ŋumbɔŋɔ mi li. What? Jɛmɔri laa ŋɔ di ku nya. Di ku nya. N mimi yaa yili ŋɔ yaa. N ba yili m-bɔŋɔ. N ba dapɔɣu m-bɔŋɔ. Bɛ shɛli zaya neeri ŋɔ yaa. Dɔnjiri bɛ n-be yili ŋɔ. Zakɔgu bɛ n-be yili ŋɔ. Bɛ bihi maa bɛ n-be yili ŋɔ. Ka n kana yaa nti deei fali maa. Ni yili maa n gubili. Ti ba n-daa kani ŋun daa nyɛ kpɛm daa m-be yili ŋɔ bee ŋun daa paya. A diya nam! Ba dama a diya nam! A bi bɔri la, a yula, n bi bɔri la, nyama kpe ti pili a nɛma a nɛma malibu, a gba kpe ti pili a nɛma malibu, di naam maa. Fali maa ŋun naaya, di yɛn baŋdi fali maa naaya, Naawuni zuɣu biɛɣuni ka ti see m-baŋ fali maa ni see n-naai shɛm. N yɛn chami ka a baŋ yaa ni bɛ sula paɣa ni o gbuna ni biha ka mali kpɛri duu ti sɔɣiri niŋdi maa. N yɛn chami ka a baŋ. To gba yɛn chɛ ka a baŋ yaa ni kuli ti ni o malila yaa, o mali nachin kpɛma duu. Ninkurigu ni ti yɛn mali yaa, o mali nachin kpɛma duu. O, a nini bi tiɣi ma bɛ o. A nini bi tiɣi ma bɛ o. Dini, A ba dini lee bi a nini tiɣi ma. bi tiɣi ma bɛ o. Ka a lee yɛn mali ni n nyu ka fali A maa nyu ka fali maa ni sɔŋ, a nyu A ŋma ʒiri. Ʒiri ka ŋma jɛmɔri. A ba Ʒiri ka Sanjo, ŋma. a ba Sanjo mali Ʒiri ka ŋma ŋma. ʒiri. A ba Sanjo ŋma ʒiri. Wai! A ba Sanjo ŋma ʒiri. Wai, n bɛ. Eh, a ba, a ba Sanjo ŋma ʒiri. A ba Sanjo, yaŋɔ zaa sa yimina biɛɣuni. Yaŋɔ zaa sa yimina ti nyɛ fali maa ni yɛn pirigi shɛm. Sabu Fali maa ni yɛn taai shɛli, ni ku yɛn taai shɛli, paɣaba ayi maa zaŋ ma ban ka taai. Naawuni zuɣu, amaa shɛli ŋmaa nu ka di puuni. Nyam shia nyɛ paɣibanima. Nyam shia nyɛ paɣibanima. Paɣibanima ka a yɛn zaŋ ti o. Paɣibanima. Paɣibanima. What? Kuni che ka nuu ti shihi ma ni. What? Kuni che ka nuu ti shihi ma ni. Donda what? Kuni che ka nuu shihi ma ni. What? What? Ŋuni. Money. Nyini. What? Nyini. What? What? Dondira. Yesaya. What? Abasanjo. Che ka nyɛ doo. Naa bɛ nyɛ shɛli ye. What? Gba bɛ nyɛ gba bɛ nyɛ chɛ. What? Dondira. Kaso ka labna yabala wo. Kaso ka labna yabala. Ka ti nyɛ ka ti pili pili mi nyɛ naa. Kaso ka labna yabala. Kaso ka labna yabala. Nauzu jamo jankuo. Nku ŋuni. Nauzu. Jankuo ka ku jamware. Jankuo ka ku jamware. Jankuo ka ku jamware. Mama la fa di mo bi ku so. Mama ku sa ka so kuma. Eh anya bi yin ya wo ma. To pa mo bi zang mo ka ko ne. In yo yo yin do ya nyo yelle. In yo yo yin do ya nyo yelle. Pakuru konga konga ngun ka te non ka gamna. Pakuru nyong nyong ka te non ka gamna. Wo su yar ka te non ka gamna. Do kuru ngote san no an ka parga fale. Daŋ kpam bɔŋɔ nyama i yiɣisi alikauli bonche ki gaŋ daa filifa bonche ki yiro daŋ ŋɔ puuni i bɔrila din yɛn niŋ ka i nyɛ nasara ʒe fali ŋɔ i bɔrila din yɛn niŋ ni bia yɛri ka di saana o yɛn nyɛla o yɛlli yimina Abasanjo doo yi yɛri ka di saana o na bi nyɛ o do kpee Abasanjo Abasanjo paɣa yɛri ka di saana o tabi bihi ŋubu ka o lo Abasanjo Amu ŋɔ yɛ zabira. Abasanjo yi sani. Amina afirifa yɔɣɔ. Afifa ŋun pun ka ti daŋ ŋɔ ni afifa mi nuu ni yi ti daŋ ŋɔ ni maa di so naam na yɛli ni a bela ti daŋ ŋɔ ni ka mina tab daŋ gbubi ka ti beli kpi ka fali niŋ ka a yɛli ni ti pirigim fali ti ban daa kpi maa ti daa pirigim fali maa ti ti beli ŋuni ka ti baa pirigim fali maa ti ti ba pirim ŋuni ka daa ti ba kpee ni daa kani ka daŋ maa ni ee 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 ti dɔɣim ti maa ko n daa nyɛ ti dɔɣim kpɛma ka wula ka ti ba daa kpi ka fali maa be o sani ka ti bia maa ŋun ti kpi ka n yɛ fari maa bɛ sani ka a zaŋ a ti niŋla musulinim nuuni ni a fari nim zaŋ bi nuu kpɛhi dini zuŋɔ bɛ o ka biɛɣuni ka shikuru zaa zaŋ bi nuu kpɛhi ka dali ka kootu nim zaŋ bi nuu kpɛhi a yɛn ti nyɛ ka bi yɛn ti chɛni kootu n ti pirigili ka paɣa nuu ti bɛ fali dibili to a nyɛ ni kana zuŋɔ maa a nyɛ ti yisa yɛn pirigi fali ŋɔ maa naanzu ti yɛn pirigila fali maa ka ku taba ka ŋma tabi zuɣuri n fibi tabi boɣari ti daŋ ŋɔ maa yaa di shee naami biɛɣuni ka fali ŋɔ maa ka di naai biɛɣuni Abasanjo alambulo bi zuɣu ka ti zaa seen ku tabi ŋɔ maa di zuɣu a shili ni nyɛ shɛli kam nyin mali ma a tim ni nyɛ binshɛɣu kam nyin sa mali ma a daadua ni nyɛ binshɛɣu kam nyin sa suhi ma a bukaata ni nyɛ binshɛɣu kam nyin sa niŋla a bukaata maa wula ka fali maa ka di bɛ ti bɛ alambulo sani ka o ti kpi kamani yaa chɛ ka fali maa kpalim ka a ti yɛn ti pirinli ka zaŋ musulimi nuu kpɛhiri dini n bi yɛn ti pirimli n to bi yiri yɛtɔɣa baajɛmɔni ni chɛ ka hankali doya yɛn niɣi maa chɛɣu bi bɛ n naɣa kpahi ni a gba yaa mani n chaŋ Mahamadia ehe ka mihi jiŋ puhiri karim ni bi yiɣisiri jiŋli shɛm ka chaŋ shikuru kilaasi 1 ka gbankɔɣili daa lu ka di gbaama ka n bilahi chaŋ shikuru ehe ma gba mi kalinli n bi yɛla taali n bi yɛli naashi kalinli ehe to n zuɣu yaa Di ʒila yɛla dibayi n-yɛli n kuwa zuŋɔ ka sa di yu biɛɣubiɛɣu ni. Naa zuɣu yi kuwa zuŋɔ n-dila yu biɛɣubiɛɣu ni maa. A yaa n-gbubi baranzin shɛli ŋɔ a bibili tab ka a mali li fiɛbira. A ti zaŋ baranzin maa n-tiri n ninni. A nya takɔbi ŋɔ, ti yɛbiri o takɔbiri a bala, man kɔŋko n-daa mi di daashili. A firifa bi mi di daashili. A lambulo daa bi mi di daashili bɛ ti yɛli nyini Abasanjo. N yi kuwa zuŋɔ Biɛɣuni fali maa piribu sa bi yɛn nani. Ti mi sa yɛn piri fali ŋɔ maa ti sa n-ku taba ka piri tab paɣiba m-pahi di zuɣu maa ni bi ko ŋun ka kpɛhi niriba nini. O ni kaŋ maa man di su dee fali maa nini ka ti bɛ sani. N yɛn yɛli ka o lan ʒe shɛm ka o yɛn kpɛla daŋ yibu duu ni maa. Nyawa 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 labimina labimina. Oi! Ŋuni? Ŋuni? Oi! N mi a gbuni pam. Paɣaba gbani gba ka a mali maa. Paɣaba paɣaba gbani gba ka a mali maa. Ŋɔ yaa. Ai man kuli mi n paɣaba gbani gba ka a mali. Chaŋ yɛli a yɛli ni a mi n gbuni maa yaa. A wum zuɣu paɣaba gbani gba ka a mali maa. Abasanjo. Oi. Abasanjo. Yaa nyɛ fali ŋɔ maa yaa. Man ʒiniya gbaŋ kpali nam ni maa. Naawuni zuɣu. Abba. Bin kɔbi maa lu a yiŋ maa a ʒinila gbaŋ kpali nam maa a ʒinila gbaŋ kpali nam maa to a nyɛ biɛɣuni a sa ku lirila fali maa ka kpira. Yɛn ŋɔ yaa a wum Dagbaŋ kpambi ni yɛli. Ni gbuɣinli ŋun deei yuri saha kam ka o kpɛri daa, bihi ti bi lahi zoor o. Ka parisi o. Bihi ti bi lahi yɛn zooi ka parisi o. A yi pindi falimu maa zuɣu n-liriti ma. What? What? Falimu maa yaa ka be a lan bolo sani maa n daa dira bi wahala. Ai! Di viɛla. Di bi viɛla, lamina ka yɛn ŋɔya a nya gɔb shɛba ka a hankali be fali maa nima ʒiri ka a ŋmara. Ninvuɣ barigi da yaɣiri a bee? Yi gaara a be? Yaɣiri a be? Di viɛla. Ai! N ŋmani ʒiri pam n ku ŋuni. Ai Abba! N bɛ n kuwa Wai Abba baa jɛmɔ ni. Abba! Alambulo a nyɛ ni kuri ŋɔ. Wai Abba! Naawuni zuɣu hali ka m ma nina zuɣu. Wai di gabiri ma Hali yuli. ka m ma sama ta Yaa di zuɣu. gabiri ma yuli. Wai Alambulo Abasanjo. Abasanjo. Yɛlima. Abasanjo. Yɛlima. Hali ka m ma nina zuɣu. Hali ka m ma sama ta zuɣu. Ti sa pirigi fali ŋɔ maa. Ka daba ata pa na zuɣu ka a bi kpi kaman wa. Zuŋɔ la zuŋɔ ka fali ŋɔ ka di lɛbi n dini bee ka di lɛbi n dini ka fali maa lɛbi n dini bee ka di zaa lɛbi n dini zuŋɔ dabisili baba jɛmɔni n lihiri a yɛn pirigi fali maa shɛm yɛn lihiri a yɛn pirigi fali maa shɛm zuŋɔ ba yɛn daa nyɛla doo pumpɔŋ nyɛla doo Zuŋɔ! Ya zuŋɔ! Zuŋɔ! Tin gahim dabba ka chɛ paɣaba. Ya zuŋɔ! Ban gahim dabba ka chɛ paɣaba. Ban gahim dabba ka chɛ paɣaba. Ti nyɛla nyini n-yɛn gbubi fali maa. Ti nya. Di mi lahi nyɛla mani ti nya. Di nyɛla damnigu. Damnigu n-nyɛ fali gbubbu ti nya. Yawɛnima, yi ti wum kum alambulo ya yi ni kahi ya na. Yi ti wum kum ŋɔ mani n-luhi, mani n-luhi. Ŋun pun loora, ŋuni m-pɔri o ba. Ya ŋuni bɔr o ba, fali maa ti ku o bi nya n dini zuɣu. N yaannima, n yaapaɣinima, m pirinima, m manima, biɛɣu neeya. N tɛha, m bi yɛli ni n nyɛla kpɛma, fali ŋɔ m-paai ma ka n yɛn di fali, ka o Baasanjo mini Dɔndira Ni zaŋ kɔhigu kana ti zaŋ bɛ nuu ni bɛ zaŋ kpɛhi tiŋ falli. Fali ŋɔ ŋun mi pun nyɛla ŋun nyɛ kpɛma ŋun diri li ka di ti paai ma, ka bɛ zaŋ bɛ nua ni bɛ ti fa li. Ka m bɔri ni yaa kana ti zani kpe ŋɔ ka ka yi ni mini yaannima vɔni Abukali zanimi n-nyaŋ ka n chaŋ ti ku n naa tiŋ zaa. Tuɣilan yili zanimi n nyaaŋa, ka Surilan Yahaya zanimi n nyaaŋa, ka di lana Adam binshɛɣu kam pampam, paɣiba pampam, liɣiri pampam, niŋgbuna pampam. Binshɛɣu kam pampam lana zanimi n nyaaŋa ka n chaŋ ti ku n naa tiŋ zaa, zimbu zaŋ bɛ nua ni bɛ ti kpɛhi daŋ ni. Abasanjo zuŋɔ ni chani ŋɔ ka fali pirigimi ka chani ŋɔ tobu ka chani maa, a yi baŋ ni doo n-nya ka di nyɛla Abasanjo ŋun dee di fali ŋɔ biɛɣuni, a ti kpa gba sa m-paai fali maa di. M mi bi bɔri ni so lan paai fali maa di bala ka n di n-na ni ku fali ŋɔ maa zaa ka daŋ maa zaa ti yiɣisina ka ku lan nya fali maa di. Bala ka n di n-naai fali maa zaa ka ti kpi ka ku paai n yaannima. Bala ka n di n-naai fali maa zaa ka kpi ka bɛ zaa taya ti doli ma m-paɣiri Naawuni ni yili ŋɔ. Tom ka n chani ŋɔ pa fali pirigibu. Tom ka n chani ŋɔ ka fali pirigibu. A yi baŋ ni tooi nya to ti paai fali maa shee, din ka a yɛn baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Nyini Abasanjo! Abasanjo! Adeenim maa bi kanna. Eh? Bi kanna. Adeenim maa. Yili ŋɔ. Ka bi kanna. Ka bi kanna. N tɔ, di zuɣu. Lom tɔbu n-guli ba. Eh? Lom tɔbu guli ba. To kpahi ma tapuwa ka n zaŋ guli ba. To n jɛma. Abasanjo, a kanima na a ti lirima. Tole kamina ka bo kum daara ka pahi mali ka pala a yi kanna. Ŋun ti mi ba! Ŋun ti mi ba! Hey! Ŋun ti mi ba! Kpɛm ya! Kpɛma! Kpɛm dundɔŋ ni ma dari bia ka a tam kom ka o tulim ka di bii ti yaɣi n zaŋ ti ma na yaa yɛn viɛla binkɔb so o kanna ni o ti chɛw chɛw bɔ yaa kpɛma yaa haba so a kani ma na a ti liri ma to yɛn yɛla a ni kana na a ti tuuri zusuma to a zaŋ a maŋa n lɛbi binkɔbigu ni zaŋ a lɛbi do kpaŋ n zaŋ a lɔhi kotu ni n viɛga n duɣi a ŋubi a ba sɔŋ a kana bɛ to n gula bɔ maa kum daara ka kpahi ma di zuɣu pahi ya. Daŋkpam bɔŋɔ nyama i yiɣisi alikauli bɔ n-chɛ ka yi gaŋ daa firfa bɔ n-chɛ ka yi yo daŋ To kpahimi bula ka a nya yɔmi paai ka o zaŋ zaŋ na ka ti a mi o ni yɛ shɛm maa. O yɛl o yɛl o bila baɣili ŋɔ. Ka zuŋɔ ka bɔri na labina. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. N ni nya bia ka a suhuri Naawuni tirima ka n ti leei dahi shɛli nira. M ba lihi looya Haruna nima, looya Yusa nima, banima bɛ bana n-daa bi tɛhi ni bɛ naan ti leei dahi shɛli niriba. Amaa zuŋɔ bɛ bana kuli lihi ba bɛ suhu maarimi ka ariji man ti leei dahi shɛli nira. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. A nya yɛ yɛtɔɣa shɛli maa hali ka Naawuni ti kpuɣi tiŋgbani dahi shɛli n-kani ka a niŋ dahi shɛli nira. God has regretted in manufacturing you chinto. Naawuni yoli cham pam ni o ni nama maa. A bi mi nyin baŋ. Chɛ ma ni nyɛ bia ŋun ni niŋ dahi shɛli nira ka ku baŋ. A galagala ŋɔ na a fitiina ŋɔ ni be shɛm ŋɔ Naawuni yi chɛ ka a niŋ dahi shɛli nira a tɛhi ni Ghana ni ʒe din ʒe shɛm ŋɔ. A tatabti n damdi Ghana bahiri ŋɔ a bi mi baŋ. Chɛ Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Awuraba a nini kuuya. Tia ka a nyu ka gu ka ku tooi zaŋ tima ka n-kpaai nyu ka kpaari bahiri a awuraba. Wula ka yi shɛli ninkurugu ya ka a ti dɔn guli yi shɛli ee ninkurugu ka a di a nyu tia ka chɛ ka ku zaŋ tima ka n gba kpaai nyu ka kpaari bahiri a awuraba. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Zɔri na yi sambani tia buɣ tia ka a kana ti ŋmari di dari. Buɣa yɛn niŋ buɣ tia dari. Naawuni deei suhu na. Na m ba n-dɔɣi ka m ma yɛli ni n kali ti ŋma dari maa ka ti tam kom su bia. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Eh, to today no zina. A bɔri nyin kulim doo. A kuli doo ka biɛɣu neei ka a zaŋ tun doya. So bee m-bɔha. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Na ke ba, baka gane ni ba. A ku tooi taɣi balli n-yɛli ma ni n fama kpe yili ŋɔ ni m puri Naawuni, a yɛli balli kam zuŋɔ n yɛn yɛli li mi. A mi bo? Kai, kai, sha, sha, sha. Ban ka di be a kana, so ka chi kana baalim waaba, waaba. A lahi che ka dafa du ka yi che. A lahi che ka wurikɔɣu yi che. Zaa yi, eh, si che na. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Nyili ma, nyili ma. A ŋana naɣim neei biri, wai, ai, ai. Ŋun dabili nyili ma. Di bala ka n na fiɛma ŋɔ. Di nuu na. Ayi, n dim maa dibaayi pahi. Di nuu na kani. Ŋɔ maa saɣisigu n na nyɛli. Ayi. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Yes, Chinto for sale. Yes, Chinto for sale. Yes, chinto fasal. Yes, chinto fasal. Nyɛ a gba moli ma bɛ binyɛra maa ŋma. Mba, ŋɔ n-gbuɣim maa. A bi gbuɣi, a na bi gbuɣi. Wula ka ti na moli? Yes, chinto fasal. Yes. Ŋɔ maa, ana daya. Ana daya. Oi, jaɣa n ni kɔha kampii dan taaya. Yes, chinto fasal. Yes, chinto fasal. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Ba yi yɛli yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ yaa, a ni yɛn zuŋɔ chinto man bia n doo zini m bala mani mi o soli. A ni yɛli ni ti ka lahiʒibu ka o sa ti nya suhubiɛɣu ni bia ŋɔ bee suhubiɛɣu ni doo maa. A yi yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa, man ni ti bihi zahindi zahim ka chinto ka n ku doni gom puuni nya alaama shɛli din yɛn wuhi ni o sani ti niŋ dahinshɛli nira. Di zuɣu ku chɛ ka n kuhi o, n yi bi kuhi o deegi n liɣiri. N sa ti bee m mali liɣiri, m mi bee m mali ŋun chinto o bi kuma bukaata shɛli. To di zuɣu n yi kuhi yaa, di mali anfaani n gari ni n yɛn ti kɔŋ ziŋ ka kɔŋ dua. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Quantity 1 and 2. Quantity. N be sanda. Ni laɣis o o ninsal sifa ni. Quantity 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Di yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kul lɛbigi jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dunɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi m mana daa. Ti yaannim yɔɣa din nyɛ li. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shihi ka a kul ʒiya maa. O n paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Quantity 1 and 2. Ma, o fiɛbili, o fiɛbila akpa, akpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaan naa, a yi bi mi, nyin baŋ ma. Quantity. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Quantity 1 and 2. To yɛn yɛla mi a nyɛ niɣi maa n wum a ni kɔhiri ba shɛm. To naɣ pia ni ayi bela niɣi maa puuni. N yɛn yihila niɣi maa. Naa, m ba mini. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Quantity 1 and 2. Quantity 1 and 2. Quantity 1 and 2. Piɛla ŋɔ pa piɛla m-bala, Ajaana piɛla m-bala. N ni chani m-bo mali ni shɛli nya dibu n-diya. Ai! Ai! Ya ma mi nya di nya pia maa. Man bi nya pio. Man bi nya pio. O nya ŋun nyɛ bɔa. Ai! Ka boosi. Ya ŋun nyɛ bɔa. Ajaana piɛla m-bala. Kana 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 daga digo digo tiŋa tango tango hoya hoya kan sine sine pɛtɛ bunna pɛtɛ bun kalango kalango ngara pɛta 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 war ani ma juk kan kan ju tibala war Piɛla ŋɔ pa piɛla m-bala, Ajaana piɛla m-bala. Laɣidini. A kɔhi ma laɣ shɛli maa ka n yɛri maa. N kɔhi n diɛm kɔha bee nimmohi kɔhibu m-bala. Ka pa nimmohi kɔhibu, a deei liɣiri bee? N yɛn kɔha, man kɔhira miliɔn dibayi. Ajaana piɛla m-bala. M bia yaa lan kana yili ka a ti chɛ ka n kpaari daɣiri kom ŋɔ chana. Oi, a yi di nyɛ daɣiri ŋɔ ŋuna yi paai yaŋa ni su dee zaŋ a za kom. N ti yɛn kali n daɣim n yi n ta ka a kpe nti deei n home theatre ti ma. Wai! Jɛnda, home theatre ŋɔ ŋuna ni tooi nyɛ shɛli taa ŋuna amaa ŋɔ maa ŋuna n ku tooi kpuɣi taa. M bo Naawuni mi bɛ. A mini ka yuun ŋɔ kaman ŋɔ binkpaan tɔbu ni zaa ti ku ŋmɛ binkpaan tɔbu ka kuna man pilila nɔ. A jaala piɛla m-bala. Ŋmaagi namda a piri zuɣu kuli ye. Kam ka ti kpe pɔi. A yi je kala m-bɔra a ni kuli ye ŋmaagi namda. Di yaa ni nyaŋ ya. N tab zaa yina yi bi chihiri teeku kaman ti yɛn yi ka bɛ teeku. Oye, oye. An to so. Iza shama fa torati. Do. Boliba. This place is the Christian house. Wula. So we have to change the beat. O ban bɔŋɔ maa dole dole. Eh, kawula ka chɛni. Won't you say God? Eh? You are the most the kamina ma kema kem ka sa. You are the Lord of God. You are the praise man horn. Praise man. There is one like you, Jehovah. A jaala piɛla m-bala. Eh, wai changbuwa arziki ŋuna n naari gbubbu yɛltɔɣa. La. Eh. Eh, wai a. Mama, to